Halo guys, welcome back to my channel di YouTube gua Sony Uhu ya guys ya. Gua kali ini akan melanjutkan story dari Paranormal Night Shift, dimana kemarin kita sudah memainkan game ini dan banyak dari kalian yang suka gitu ya. And gua bakal lanjutin dan semoga aja ini part terakhir gua main game ini guys, karena jujur gua malas di jump scare ya. Ini kalian request dari kalian sih kalian ya. Oke, let's go. Oke. Let's go. Bentar ya, bro. Bentar, bang. Paranormal Night Shift. Oke. Let's go. Night 2 ya, malam kedua. Iya benar, mirip dengan Bang Minawena, Bang Mayo Aum juga kalau nggak salah. Welcome berjalan geng. Ntar gue matiin. I can't believe it. I was shaking all over. In the 5 years we've been doing this job, it's the craziest thing we've ever seen. There's a real poltergeist in this house. Yes, and frankly, she seemed really angry both with us and with the Sheffield family. Are you sure you want to go back tonight, Gary? It's too dangerous, I think. Don't worry, everything's going to be fine. Now that we've finally got our ghost, Okay. we're not going to let her get away. Her get away. I got in touch with a friend at the Edmonton police who told me that the house was built in 1756, which is quite a long time ago. He's going to find out if a Judith could have lived there, or if she appears in a local register. In any case, the more we know about her, the better. So Okay. tonight we have to gather more clues. It's not a good idea, Gary, that Judith doesn't want to be disturbed. This is not time for weakness. It's Halo, a huge welcome geng, baru main opportunity for geng. us. Yes, I know, but I'd rather be anonymous and alive than famous and dead. Stop stressing. Stop It's just a stressing. ghost Stop that moves stressing. things around and makes noise. By the way, speaking of noise, the Sheffields have told me that they've been hearing noises in their storerooms. So I've taken advantage of the day to install an extra camera. Let's go and find our poltergeist. It's going Dia to be pakai an incredible night. pakai di Discord If you ya. say so. Let's go ya, let's go. Lanjutin dari ceritanya ya. Back in the house. I'll let you have your usual tour. Oke, kita lihat dulu ya. Lihat formasi dulu. Ada botol geng, ada botol ya di sini, ada botol ya. Ada kertas. Buka enggak beda, Mas. Ada skateboardnya, Mas. Sekarang ada skateboardnya, Mas. Ini ada skateboardnya. Oke, ini kayak gini. Ini ada ya, ini gelas ada, ini kursinya kayak gini. Oke, ini udah, ini juga ada. Next, nggak ada yang berubah. Lalu untuk ini nggak ada yang berubah. Kamar mandi nggak ada yang berubah. Ini nggak ada yang berubah. Ada topi. Ini jerapahnya jatuh dua-duanya. Terus ini juga ada. Oke, ini pintu kebuka ya. Ini juga kebuka. Oke, Mas, ada ini juga, Mas. Ada storeroom atau gudang. Ada gudang ya. Iya, makanya. Terus ada ini. Tambah ini. Oh, ingat deh. Ready ya. Bismillahirrahmanirrahim. Here we go. It's going to be a thrilling night. apa ya?
Ada barbel mas, ada barbel. Apa yang berubah guys? Apa yang berubah guys? Apa yang berubah guys? Belum ya? Belum ada yang berubah. Makasih udah like, makasih udah like. Bantu geng, dibantu geng, bantu geng. Belum ada yang berubah mas ya? Kalau nggak salah tuh dia ada topi ya. Gak ada yang berubah ya? Gue takut ada yang berubah duluan gitu. Biasa nggak selama ini gitu. Nah kan mas, aku kaget anjir. Jaga kepalamu. Iya makan ya. Udah. Halo geng, welcome geng, bantu gue geng. Welcome ya Jin. Mana yang berubah ya? Masih jam ini ya, masih jam 10. OTW jam 11. Mana ya? Si aman ya. Bantu geng, bantu gue cari hal yang berubah ya, Kaget gue anjir. Kaget. Nggak ada. Pancinya di sini mas. Ada suara mas. Tuh mas, ada yang berubah nih mas, gila mas. Apa ya mas? Darah, noda darah. Apalagi ya? Ini kalau nggak salah tuh bisa berubah ya, Rubik. Astagfirullahaladzim, apa ini cok? Daging anjir. Hihi, serem. Ini. Masih ngeleng nggak? Nggak ya? Aman ya. Gua apa ya mas ya? Dirimu nih apa ya mas ya? Ya ampun mas, bleret lagi mas. Apa ya? Anjir, gerak-gerak sendiri. Iya, mobil. Aduh, apa lagi mas ya? Ada lagi mas. Waduh, ada lagi ini. Apa ya tapi? Oh iya anjir. Oh thank you Mas Ahmad. Mas Ahmad makasih Mas. Untung
hilang aja. Ada dua ya, ada dua. Harusnya satu ya. Apa lagi Mas ya? Apa lagi ya? Bang, ya, Didi. halo Bang, ya. Masih nge-lag kah? Enggak kan? Aman. Iya. Apa lagi Mas ya? Ini udah mulai beleret-beleret lagi Mas. Sebentar. Wah, the fuck ini mah. Ada darah Mas, ada darah Mas, ada darah. Ada darah, ada darah. Ini bro, ada darah bro, cepet lah. Astaga. Wah, hilang kan? Cuman nggak bisa lama. Apa ya Mas? Ada buku, memang ada buku situ Mas. Duh, apa ya? Apa ya Mas? Mana ya? Mana anjir? Apa ya Mas? Nggak ada loh. Ngulangin lumayan jauh soalnya. Anjir, suara ada suara. Gue bingung anjir, apa yang berubah, Cok? Nggak ada loh. Apa ya? Jauh banget ini kalau ngulang. Alah. Mana ya? Ini. Wah, gagal sih. Fix jump scare sih Mas ini, Mas. Wah, jump scare Mas ini, Mas. Wah, jump scare Mas, asli Mas. Wah, kena fakta gitu Mas, kena fakta gitu Mas. Fakta di jump scare kita Mas. It's gonna break. Do something. Tuh marah-marah Mas, udah marah-marah Mas. Wah, fake kita di jump scare sih bro. Ih, anjir, ada apa ini? Kaget gue goblok. Ada apa lagi? A head now, and a man's head. That can't be a coincidence. Wah bro, fake. Ah, goblok. Astagfirullahaladzim, kaget gue cowok. Babi. Aduh, jauh banget nih ulangnya anjir. Back in the house. I'll let you have your usual. Halo ya Bang, halo Bang. Iya Bang, apa Bang? Apa ya Mas ya? The Sheffields have 2 kids, and as you can imagine, the house is very much alive. Ya makanya. Things might have changed since yesterday. Just a heads up. Take a good look around before you tell me you're Aku share screen di situ aja deh, biar dirimu bisa lihat deh. Tapi nge-lag nggak ya di liftku ya? Nggak nge-lag, aman kok. Oke bro, aman bro. Apa aja ya? Coba deh Mas. Tadi buku yang ini buku ada ya Bang ya? Ini ada. Mobil ada. Oke. Jendela tutup ya, Jendelanya juga bisa ternyata anjir. Jendelanya juga bisa nutup. Iya, jendela bisa buka, bisa nutup juga soalnya. Apa ya? Ini terus gitar kayak gini. Oke, ini barbel. Ini banyak banget anjir, jadi bingung gua.
Oke lah. Panci di sini mas ya. Oh ini mas tadi, ini nggak ada tadi hilang ya? Walah anjir ya cok. Ready ya, ready ya, ready, ready ya, ready ya, ready ya. Here we go. It's going to be a thrilling night. Halo Bang Anomali, halo Bang Anomali. Yuk Bang, fokus bareng Bang, kita fokus bareng Bang. Bantu gua Bang. Ini botol ada di sini mas. Apa ya? Sebentar mas, kayaknya nge-lag deh. Nge-lag ya, nge-lag ya, nge-lag ya geng. Aman ya, aman ya, aman ya, aman ya, aman. Oke aman, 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 aman ya, aman ya, aman ya. Apalagi ya, apalagi geng, apalagi geng, bantu gua geng. Belum ada ya. Belum ada. Mana ya mas? Bedroom belum ada yang berubah loh ya, belum ada yang berubah, belum ada yang berubah. Tadi ini hilang ya. Tadi kita lupa pencet tuh. Ada botol itu hilang. Siapa yang tahu anjir detail sekecil itu, Cok? Mas Ahmad, ada suara, Mas. Ada suara. Shhh, gitu. Iya. Makan. Kebuka mas, jendelanya buka mas. Tadi ketutup ya. Satu. Ada 18 anomali. Ada 18 anomali. Iya kemarin beda. Iya. Apalagi yang dirubah-rubah nih? Apalagi ya? Bang Alif Firdaus, tolong dong bantu bang. Bentar ya. Apa ya? Ini jam 11 mas, jam 11 mas. Aduh. Iya kan ada mulai. Oh berarti kalau aku sering banyak-banyak ganti langsung nge-frame mas dia mas. Apa ya? Iya. Sampai jam 6 pagi, sampai jam 6 pagi. Oh. Apa ya? Bentar mas. Iya bentaran doang gua. Ini ngonten harusnya kalau bisa mas selesaiin ya. Apa ya mas ya? Oh kaget gua babi. Kaget gua anjir. Kaget tiba-tiba muncul gitu cok. A body part. Interesting. I wonder if it's not a clue. Lagi ya? Mas, ada yang berubah mas. Kaget gua.
Untung gua refleks ya. Beda-beda soalnya nih, bingungnya tuh beda-beda gitu. Oh, ini berubah. Stikernya berubah mas, biasanya hitam kan ya? Nah bener kan? Ini nih warnanya hitam, aku nggak. Mas, piringnya hilang. Ada piring tadi, kita ada piring guys. Tuh kan, nice bro. Ini ada ini ya mas ya, harusnya jangan sampai hilang. Mas ini emang kebuka ya? Oh kebuka ya, memang kebuka ya. Apalagi ya? Kaki dong, ada kaki cok, ada kaki. Apalagi nih? Apalagi mas? Mas, kebalik nggak kayak gini ya? Oke, gacor, GG. Mas, emang ada ini, Mas? Aduh, ada ya. Sorry. Sare. Apa lagi, Mas? Kaget gua anjir lah. Emang kok ada yang ketok-ketok, Mas? Ini emang kebuka, Mas? Ada yang ketok-ketok lagi, Mas? Kaget gua, nih pintunya gerak sendiri babi. Kaget, cok. Anjir, gerak sendiri. Apa lagi, Mas? Halo Bang Fabian. Main game horror nih, Bang. Apa ya? Belum ya. Mana ya? Apa ya, Mas? Tumben nggak? Biasanya nggak selama ini loh. Di sini. Oh iya ini anjir. Makasih Mas Ahmad. Gelo GG Mas Ahmad. Untung. Ada panci. Anjir ya, pancinya hilang. Ini juga hilang tadi. Ah! Goblok. Kaget anjir. She appeared. You should have seen my instruments. It's much stronger than yesterday. Kayak gitu. Bang gitu. Oh, ada topi, Mas ya. Ada topi tadi, topinya hilang ya? Emang ya? Ini ada ini, tadi nggak ada ini. Piring-piringnya hilang. Ada ya? Ada.
Mana ya mas ya? Mana ya? Mana ya mas ya? Ada suara mas. Nah kebuka mas. Buka ya, kebuka. Apa lagi? Apa lagi? Bisa ya, ngeresponnya tuh cepat, cuman gue bingung yang mana yang diganti gitu. Goblok, kaget tuh gua anjir, goblok. Anjir, cok, dibikin jam scare mulu gua. What a fear, the indescribable anger. I wonder if we Dirimu kaget nggak Mas Ahmad? Ada suara mas. Iya. Apa ya? Apa nih yang berubah nih? Anjir cok, ada diskoan cok. Disko anjir. Apa lagi ya? Anjir getar cok, kursinya getar anjir. Mana lagi ya mas? Belum ya? Anjir, kulkasnya terbang cok. Anjir, sederhana tapi gue nggak ngeh cok. Anjir cok. Apaan ini anjir? Aduh. Makin sini makin creepy amat. and a man's head. That can't What be is a that? Hei, kaget gua babi. Kacok. Anjing kaget gua, cok. Tiba-tiba banget anjir. Anjir berubah cok. Berubah ya mas ya. Mana lagi mas? Apa ya? Kaget gue. Apa ya? Apa lagi ya? Ada suara mas, Bentar mas, kita fokus dulu mas. Oh iya. Ada ini, positif ada nih. Cuman apa ya? Mana ya mas?
Kayak mustahil nggak sih kalau nggak muncul loh? Biasanya per detik aja udah muncul loh. Di story tadi nggak ada loh. Apa ya mas? Duh mas, udah jeleret mas, udah jam 2 loh nih. Anjir, apa ini? Dengerin suaranya anjir. Did you hear what I heard? Tapi gerak-gerak mas, masih mas. Apa ya? Sayang banget ini kalau gagal mas. Apa ini mas? Anjir, ada daging di situ. Bener nggak? Tuh salah lagi. Bukunya hilang. Bener dong. Harusnya bener ya. Apa lagi mas? Apa ya? Udah jam 3 mas, mas Ahmad. Mas ini kayak gini ya fotonya pak? Nyoba ya. Takut berubah anjir. I wonder if the Sheffields have been Salah anjir, kena marah kita. very quiet in the storeroom, isn't it? Apalagi ya? Kaget sih. Nggak ada yang lo berubah di situ. Apalagi nih? Astaga. Udah jam 3 cok. Kalau gagal sayang banget anjir. Kalau saya yang gagal gua udahan anjir sumpah. Kesel gua. Nah. Aduh mas, apa ya? Tapi udah jeleret-jeleret, parah jeleretnya. Anjir, ada kepala, cok. It's gonna break. Do something. Ya. Tadi nggak ada ya? Anjir lah. Makin pagi makin itu, cok, makin creepy. Mana lagi ya? Mana lagi nih? Ada kepala anjir, kaget gue di situ ada kepala, cok. Nah, ini ada suara nih. Kalau biasa ada suara tuh pasti ada yang di itu. Oke, gue ngeh nih. Tadi bunganya ada banyak di situ. Anjir, akhirnya ketemu juga. Ada bunga di sini harusnya banyak, ada 3 kalau nggak salah, ada 3 warna. Mana lagi? Anjir cok, dindingnya berubah bro. Hey, wait. Isn't Henry the name of our guy in Park? Kok berubah ya mas ya? Hold that thought. Padahal aku menyelesaikan anomalinya tuh kenceng ya, cepet kan? Goblok, kaget gua. Anjir, ini ada teropong cok, tadi nggak ada teropong. Cuman ada mainan ya tadi ya, cuman nggak ada teropong ya. Makanya. Apalagi ya? Mas ini raketnya memang gini mas? Apa lagi mas? Emang gini ya? Ya emang gini. Have a look at the storeroom. Udah jam 4 mas, bentar lagi mas. Gak ada yang berubah ya? Aman, gak ada yang berubah.
Apalagi? Apa ya? Gak ada. Aman ini harusnya. Bang Do, apa nih ya Bang ya? Nggak ada yang berubah. Jir, ada bercak darah. Jir, ada darah, Cok. Oke, apa lagi ya? Apa lagi nih? Yang detail-detail gitu loh, yang bikin bingung tuh kadang-kadang tuh. Gitu. Di mana, Mas? Anjir, Cok. What the hell, bro? Aduh, pala anjir. Ah! Kaget gue, Mas. She was in the storeroom, surrounded by Henry's dismembered body. It's creepy. Kaget gue anjir. Apa ya, Mas? Udah jam 4, ntar lagi. Ingat-ingat, Mas, ini Mas ya, ingat-ingat, Mas. Ini ada ini apa ya? Apa ya? Kok beler-beler lagi, Mas? Botol kah? Bukan ya? Apa ya? Makin kenceng loh. Apa ya? Masa ngulangin lagi anjir? Wah, gagal gue. Gagal nih. Apa ya? Apa ya? Gagal dikit lagi lo, nanggung lo. Nggak ada yang berubah soalnya. Ngulangin lagi gagal, ya udah ya. Gagal, ngulangin lagi udah, besok lagi lanjut, geng. Nyampe part berapa nggak tahu, geng. Apa ya, Mas? Mana sih? Gak ada yang berubah loh, anjir, apalah. Apa sih anjir? Kok beler-beleret gitu anjir, gak jelas banget, Cok. Oke, Mas, ini Mas hilang, Mas. Botol-botol hilang di situ, Mas. Iya, harusnya ada botol-botol gak sih? Nah, kan? Oh, gak. Apa ini anjir? Ih. Ih, Mas. Gila, Mas. Ingat-ingat, Mas. I'd say 10 anomalies have poked up all at once, so get them out fast. Banyak berubah. Giving my instruments Pintu. power with the energy I've got left. I'm counting on you. Pisau, ada pisau. 5 to go. Ih, Rubiknya. Ini gosokannya. Botol ya. Di sini ada botol ya harusnya ya. Only 2 to go. Bola basket, tadi raket, di sini ada raket. Bukunya nggak di sini. Apalagi, Mas?
GG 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 anjir GG gelo astaga astagfirullahaladzim, sekian lama aku di jump scare cok, akhirnya anjir. Harusnya 3 chapter, harusnya ada 3 chapter ya, harusnya ada 3 chapter dan oke. Anjir, takut aku anjir, takut di jump scare jujur. What a crazy night. It was pretty dangerous, I have to admit. If we hadn't reacted so quickly in that storeroom, who knows what could have happened? I know what could have happened. I know it happened. It could kill the run, bro. We definitely wouldn't have made it through this, Gary. She's upset with us, I can tell. Yes, it's as if by eliminating her manifestations, we've managed to reduce her strength a little. She doesn't seem to like that. But we can't give up now. We've really got something. Masih ada lanjutannya ya, ini masih ada lanjutannya. Jujur bro, let's go bro. Ini bikin gue jantungan jadi dibentak gimana ya? Kaget gitu. Judith, but today we found a man called Henry who lived in this house in the 1880s. He lived there with his wife Jane. And here's the thing. When he asked around, he found out Aku lucu lihat Mas Ahmad ikut kaget anjir. Judith. Sumpah lah. Excellent. And do you know any more about her? Yes. And this is where the story gets sordid. In Apa, Mas? 1886, Henry was reported missing. And a few Iya, weeks makan later, malam. Tapi found aku his body agak ngerti gitu. rubbish bin near Jadi itu gini Mas, berarti si Judith tadi itu hantunya gitu ya. Si hantunya tuh dia tuh dibunuh, to find Henry's dituduh sama si Henry gitu ininya tuh. Sampai dia tuh matinya tuh bunuh diri gitu. Makanya tadi tuh ada kayak mayat gantung gitu loh Mas. She said that Henry was a kind of domestic torturer, that he subjected her to Nah the worst ceritanya si abuse hantunya tuh balas and dendam humiliation. lah gitulah jelasnya tuh. Seems that he was a really bad guy. What a story. And she was imprisoned then? Well, it's hard to say. Kita nanti malam It seems akan she lanjut was lagi sentenced gitu to be ke hanged. dalam rumah There's itu no gitu. record of the execution. Strangely enough, the police report stops short. It's as if she Udah dilaporin polisi bahwa Well, we itu found tuh her. memang And in dari the house, rumahnya ya, which is strange, rumahnya ada isn't it? membawa hantu Yes, gitu gini. it's not very clear. In any case, I hope Kita sampai she's akhir ya, sampai not. clear pokoknya. Let's go back to the house. Let's go back to the Okay, house. but let's be careful. Oke ya, gitu ya. Kita enggak lah Mas, enggak lah, biar besok aja lah Mas, biar jadi 3 part lah Mas. Aku soalnya sekalian konten gini. Jangan Mas, sumpah, biar rehat dulu jantung gua Mas. Asli gua kaget juga. Tuh beda lagi Mas, soalnya tuh Mas. 1, 2, 3, 4, 5 ya. Ini gelas cuma ada 1. Ini gini. Ada apa aja nih? Soalnya tadi dia bilang ada di atas rumah juga ada Mas. Tuh. Ngeri anjir, lebih serem lagi gitu. Banyak kepikiran. Ayo FF. Malah FF cowok. Gue lagi main game horor kamu malah bilang FF. Oke. Ini bakal lanjut next time kita bro, akan menjadi part 3 nampaknya. Cukup panjang ya untuk 3 hari ini dan ini akan jadi part 3. Soalnya ini nambah lagi, geng. Mungkin ini akan jadi part terakhir katanya ini minta sampai kelar ya. Oke bro, gua Sony Uhuy bro, gua Sony Uhuy pamit undur diri bro. Makasih banget buat kalian yang udah nonton bro. And see you next time video bro. Bye bye bro.